Afunyenwe engenatyala amapolisa amane ebetyholwa ngokudubula abulale ngeenjongo uMthokozisi Ntumba, UTshepiso Kekana, uMotseothatha, Boitumelo, uMadimeja, Lekgodi kunye noVictor Nkosinathi Mohammed bebejongene netyala lokubulala namathathu okuzama ukubulala. Amagqwetha abo ebefake isicelo sokuba achithwe onke la matyala. uNtumba wayeneminyaka engama-35 ubudala wadubuleka ngethuba ephuma kwiziko lempilo eBramfontein eRhawutini ngoMatshi nyak'uphelileyo ngelixa amapolisa ezama ukuchitha abafundi ababeqhankqalaza. I therefore issue the following order. The application in terms of Section 174 of the Criminal Procedure Act 51 of 1977 is granted. Uyasho ke nkosenkantolo ke manje ke lesicelo lesi ke ukuthi mina ke likhulume noma lidedele kuleqala leli ilele 174 ka 51 ka 1977 uyasho ke nkosenkantolo ukuthi uyamvuma. That was the first order. Number 2, all accused persons are found not guilty and discharged in respect of all counts.